Bismillahirrahmanirrahim. Wa jaizun bi fadlihi wa adlihi tarkun li kulli mumkinin ka fi'lihi. Wennang kalawan paparengnga Allah bân kaadilanèpon Allah. Apa sè wennang? Tarkun, adhingghâl dâ' sadhâjâ bhârâng mungkin, ka fi'lihi, akadhi ngalakonè kulli mungkin. Ay yajibu, wajib, ala kulli mukallaf. Ponapa? Ay ya'taqida, aitikad pasèra mukallaf, annallaha ta'ala panèka yajuzu. Panèka kongang ponapa ay yakhluqa, dhâddhiyâghi Allah al-khaira dâ' bhâghus èngghi, wa syarra bân jhubâ'. Napa ca'èpon Allah? Tidak ada pemaksaan kepada Allah untuk berbuat apa. Wa yajuzu bân kèngèng ponapa ay yakhluqa, adhâddhiyâghi Allah al-Islam dâ' Islam, fi Zaidin, neng Zaid umpamana. Zaid apa Islam? Ghi' ta' napa. Terserah. Wal kufra bân aghâbây dâ' kafir fi Amr. Amr èpakafir, Zaid èpa-Islam. Iyâ napa ca'èpon Allah? Bâli' èngghi kèya. Wal ilma bân aparèng èlmo Allah fi ahadihima è dâlem sala sèttongnga Zaid bân Amr, wal jahla bân budhu fil akhar è dâlem sèttongnga. Terserah. Wa isabatuhu ta'ala dhinèng aghânjhârâ Allah lil muti', dâ' ka orèng sè ata'at, abhâjâng, apasa. Bi' Pangèran bi' ghâmbhârân. Parèngè pahala, fadlun panèka paparèng minhu dâri Allah. Bânnè kodhu kaya. Seandainya ada orang sholat, ta' ollè ghânjhârân, napa ca'èpon Pangèran? Bânnè pas Pangèran dhusa. Ya, padâ. Dhimèn bâdâ orèng ata'at èbèrri' ghânjhârân, nèka fadlun. Kèng paparèng kaya, minhu dâri Allah, bukan karena ketaatannya. Wa iqabu dhinèng sèksana Allah lil asi dâ' ka orèng sè maksiat, panèka adlun, adil, minhu dâri Allah. Mon bâdâ orèng mellèng, ta' ta'at ibâdâ bi' Pangèran èsèksa, è naraka dâ' kan. Itulah keadilan Allah. Mon bâdâ orèng ata'at èbèrri' ghânjhârân bi' sowarghâ, itulah paparèng dâri Allah. Bânnè kodhu. Li'annahu, karana saongghuna Allah Ta'ala panèka an-nafi' sè aberri' manfaat, ghun ad-dharru sè aberri' mudharat, ya Allah. Wa innama hadhihi tha'atu, pastèna dhinèng panèka ta'at, wal ma'asi bân maksiat sè èlakonè orèng nè, panèka ghun alamatun, dhâddhi alamat saja, ala annallah, attas saongghuna Allah Ta'ala panèka yusibu, aghânjhâr, wa yu'aqibu bân nyèksa man dâ' ka orèng ittasofa, sè aparsifatan man bihima kalawan at-tha'ah bhâreng ma'asi. Jadi, sampèyan jangan salah tanggap. Setiap orèng ta'at mostè èghânjhâr, salah. Setiap orèng maksiat harus otabâ mastè èsèksa, salah. Jadi, ta'at bhâreng maksiat nèka, mon ta'at èghânjhâr, mon maksiat èsèksa, nèka coma alamat saja, tandhâna. Faman arada, dhinèng orèng arada sè akarep pasèra man Allah, ya, sa'adatahu dâ' ka bhâjhrâna man, waffaqah, maka aparèng taufik Allah hu dâ' man li tha'atihi, kaangghuy ta'at ka Allah. Sabhâligghâ, wa man dhinèng orèng arada sè akarep Allah syaqawatahu dâ' calaka'na man, khalaqa maka dhâddhiyâghi Allah fihi dâlem man dâ' ka maksiat. Ghâbây tandhâ, ghâbây rato-rato. Jami'ul umur maka dhinèng sadhâjâ parkara min af'alil khair, dâri bânnya'-bânnya' kalakowan bhâghus, wa syarri bân jhubâ', itu semua bi khalqillah ta'ala, kalabân napa? Ciptaanna Allah Ta'ala. Li'anna Allah Ta'ala, saongghuna Allah Ta'ala panèka khalaqal abda, dhâddhiyâghi dâ' hamba, jhâ' kaloppaèn, wa ma amilahu. Ghellâ' marè pakènga'. Jangan beranggapan Allah hanya menciptakan makhluk. Korang kaya. Allah menciptakan makhluk dan pekerjaannya. Wa ma, bân dâ' bhârâng amila sè ngalakonè pasèra abd hu dâ' ma. Qala Allah Ta'ala ghellâ' sampè' apal, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Ya, Allah menciptakan kamu dan apa yang kamu perbuat. Ngghi. Di setiap langkah kita, ka'dissa' Allah yang menggerakkan. Ngghi. Setiap gerakan kita, itu Allah yang menggerakkan. Ngghi. Jadi, sama sekali kita tidak punya kelakuan. Fahuwa, mangka dhinèng Allah panèka alladzi, dzat, yasduru, sè medhâl, yang keluar, anhu, dhâri alladzi, an-naf'u, ponapa manfaat, wa dharru, bân mudarat. Fala khaira, tadâ' kabhâghusân sama sakalè. Ai fala khair maujud, wala syarra, tadâ' kajhubâ'ân sama sakalè. Ngghi. Maka nyamana la li istighraqil jinsi atau istighraqil afrad. Wala dharra, wala syarra, tadâ' kajhubâ'ân, wala naf'a, tadâ' manfaat, wala dharra, tadâ' mudarat, illa angèng, wa huwa, dhinèng ka'dissa' ghellâ', khair, syarr, naf'a, mansubun panèka èbhângsa'aghi ilaihi, dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa hina idzin, maka nalèkana ka'dissa', wa huwa mansubun ilaihi subhanahu wa ta'ala. Yanbaghi, patot, lil abdi, kandi' seorang hamba, ponapa, ayyakuna, bâdâ, i'timaduhu, ponapa parcajâna abd panèka, alaihi, atas Allah, wahdahu, halè kadhibi'na Allah. Jadi, kita itu harus apapun pedomannya ke Allah. Ingat. Jangan sampai Allah dilupakan. Fala yakhsha, maka la yarju, ta' ngarep pasèra abd, wala yakhsha, ta' tako' ahadan, dâ' rèng sèttong, ghairahu, salaèn Allah. Allahus Somad. Wa hukiya, carèta'aghi sanèka. Nèka Nabi Musa polè. An Sayyidina Musa alaihi salam, alaihi wa ala nabiyyina afdhalus salati wassalam. Annahu, saongghuna Musa, syaka, panèka mamadul, alapor. Nabi Musa nèka malapor. Ala masinnihi, dâ' songkan bâjâ. Bâjâna Nabi Musa kepada Allah. "Ya Allah, dân ghulâ sakè' ghighi, ya Allah." Nah. Ator. Ya, èberri'. Terros kakè dâ' remma, terro tamba. Kadhi ponapa terro bârâssa? Faqala, adhâbu Allah, "Ya wis, khudz al-hashisha al-fulaniyah." Ngala'a kakè al-hashisha dâ' ka rebbhâ otabâ tatombuwân al-fulaniyah sè bângsa fulan, ta' èsebbhut nyamana. La angghep ca' Madhurâna la ngala' dâunna langay, pamana. Contona nèka. Fulani nèka kan, apa, al-hashisha dâ' ka bu-tombuwân al-fulaniyah sè bângsa fulan. Bu-tombuwân apa, kè? Bi' ta' èsebbhut è kanto. Yang penting bukan ininya. Pelajaran yang terkandung di dalam cerita ini. Coba cerna. Terros, wadha' nyabâ'â sampèyan, ha, dâ' ka hashisha ala sinnik, sabâ' neng ghighina, ya. Empon, la nyarè ongghu Nabi Musa. Nyarè, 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 nyarè. Ènemmo ongghu, langsung èsabâ' ka ghighina. Ya, anu rè kan. Ègemgem, jhâng rèng. Ongghuwân, fasakana maka anteng, bârâs, al-waja' ponapa? Sakè', fil hal è dâlem sanalèka, spontan, nè. Tidak menunggu lama. Won. Wah, manjur ongghu kana'. Jhâ' Pangèran iti mata. Mènta ka Pangèran. Ghu'-lagghu', summa ba'da muddatin, maka saamponna sèttong bâkto, pon samènggu aghi' pamana ghi. Ternyata ada molat dzalikal waja' ponapa ka'dissa' sakè'. Oh, sakè' ghighi polè. Long-tolongan. Lah, saat ini Nabi Musa la ta' mènta ka Pangèran, la pas langsung nyarè ghellâ'. Oh, jhâ' engko' la ta' waras sè pala. Fa akhadha, maka mondhut pasèra Nabi Musa tilkal hashisha dâ' ka'dissa' rebbhâ ghellâ'. Kala' nyaman ngala', kala terbukti mujarab. Sèttong ngala', wa wada'a nyabâ' ha dâ' ka'dissa' ala sinnihi atas ghighina. Songè Sabâ ègemgem bânnè sakè', bânnè bârâs, jân sakè'. Abbhu, jân not-cennotan. Fazada maka nambah, atamba al-waja' ponapa sakè' ad'afa ma kalawan akel-tèkella otabâ berlipat-lipatnya ma bhârâng kana sè bâdâ ponapa ma. Èberri' rebbhâ ghellâ' bânnè bârâs mala jân sakè' tello kalèna. Dhân not-cennotan. Adâ' ma'ar kabbhi. Alapor, fastaghasa maka istighosah. Nabi Musa dâ' ka Allah Ta'ala, faqala, "Ilahi, dhu Pangèran, panjhennengngan bi' pakè nyèksa dân kaulâ. Alasta amartani bihadza? Apa napa tadâ' ajunan amarta makon ajunan nèdhâ kaulâ bihadza kalawan panèka?" Pangèran, dân kaulâ laksana'aghi parèntana ajunan. Dân kaulâ ampon la mondhut ka bhungka'an nèka, ègemgem pas jân sakè' dâ' remma. Wa dallaltani bân neddhuwaghi ajunan nèdhâ kaulâ alaihi atas hadza. Dâ' remma jâwâb Allah, "Kakè kalèro, Cong. Mon saadâ'ân kakè mènta ka engko', satèya rè kakè ngala' dhibi'." Nah, ya sala. Lah, berarti pelajaran bahwa ternyata bânnè rebbhâ rèya sè mabârâs, Cong, Musa, engko', ya. Bhender. Mon saadâ'ân kakè kan èparènta engko', kala' èbârâs bi' engko'. Satèya kakè pas ta' atotoran, ora la kala'. Laèn. Mangkana mon orèng ngontal obhât, wis, èngghi kodhu ka Pangèran, "Ya Allah, pabârâs abdhina sabâb ngontal obhât nèka." Ah, dâ' iyâ. La pata' nèng didâ', mon la kè' cèthak la kodhu. La kodhu bodrek. Lambâ'. Mon makè enten, wong mon la sakè' la kodhu molè. Ya, obhât palèng mujarab. Bismillahirrahmanirrahim. Lambâ' bâdâ. Ghi' ta' osom anu, ghi' ta' osom sepeda motor, ghi' malarat transportasi lomaèr bungka'. Bâdâ tatangghâna, Ka', bâdâ è Mekkasân mondhuk sakè'. Ngadâ'. Maka dokter marè cèpon, cèpon. Jadi akhèrra nebbhun konè'è dibekkassaghi. Lambâ' kan ta' osom telpon. Ngonè'è ongghu, kaka'na soro ngonè'è. Ya ongghu nebbhun tonton, ya. Sakè' apa, Lè'? Ta' anu, tao kok, ya, ges-ges kabbhi. Ya. Ètonton ongghu. Pon dâpa' ka lomaèr, wis ta' nemmo anu, ta' nemmo mobil tompa'an. Kan malarat lambâ'. Akhèrra, "Ayu sampè' adârâ', Lè'. Kowat, Lè', ya." "Iyâ, ta' apa-apa, jhâ' kajâ." Ampon adârâ' sampèyan bâdâ mobil èsettop bânnè. Adârâ', adârâ', adârâ'. Dâpa' ghân ghudhâng, wah, rèsè'. Lah, dhinèng sè sakè' nèka santa'an bisan. Santa'an bisan raghi kaya. Dâpa' ka romana kadâ', èdina'aghi sè raghi. Dâpa' ghân ghudhâng, wah, rèsè'. Oh, dâpa' kadâ' ka dibârâ. Abâlâ engko' bi' èdina'aghi, la, sè engko' kèng ngonè'è kakè. Bismillahirrahmanirrahim. Biyasana sanèka la, kan. Mon è pondhuk dâlâ èkatelloè. Sèttengngèpon numpa' sepeda motor, èpagoncèng. Sè nyetir dâlâ tapegghâ. Sè nyangkettèl. Bi' cè' kowat sè nyangkettèl. Bismillahirrahmanirrahim, pon. Qasadtani ya Musa, ana syafi, engko' sè mabârâs, wa anal mu'afi, sèngko' sè maseggher, sè masehat. Wa ana dhinèng sèngko' ad-dhar, sè aparèng mudharat. Wa ana dhinèng sèngko' panèka an-nafi', sè aparèng manfaat. Arapa kakè bi' bârâs, qasadtani. Asajjhâ kakè nèka sèngko' dâ'-adâ' fil marratil ula è dâlem ambhâlân partama. Ya adâ', fa azaltu, maka maèlang sèngko' maradhaka dâ' ka sakè'èng kakè, maèlang sèngko'. Wal ana dhinèng satèya, qasadta. Asajjhâ sampèyan al-hasyishata dâ' ka rebbhâ jiyâ kakè. Wa ma qasadtani bân ta' asajjhâ kakè ka sèngko'. Ya ta' bârâs, jhâ' rebbhâ jiyâ ta' andi' pa-apa. Intaha lastarè. Carèta ghil ghuru, hikayat. Walamma faragha. La padâ bân lambâ' kissa sèttong kèyaè sè Ngèdhing neng è dhisana bâdâ kalakowan syirik, yakni orèng biyasa nyabâ' sasajèn, nyabâ' bâ'-sabâ' ka sèttong tempat karena memoja roh halus neng è ka'iyâ. Mènta pèssè, mènta kasoghiyân, neng è tempat ka'iyâ. Akhèrra èkèdhing bi' sèttong kèyaè, demi nahi mungkar, èentarè. Apa sè nu-anu ka'iyâ? Kalowar jin ongghu. Jinna kalowar. Sènga' jhâ' neng è dinna' orèng tersesat kabbhi bi' kakè, jâ. Arè kalakowan tersesat kakè, jâ. Orèng soro mamoja kakè, bânnè Pangèran, jâ. Jhâ' nyama jin, nyama tokar, tokar. Adâ' sakalè tendhâng jinna adâ' pèpè'. Empalè' anuna, lengnganna. Ayo, kakè mon ghi' pagghun è dinna' bi' engko' papotonga sakalè. Bhunten, bhunten, ta' langkong, ta' langkong. Ayo, jhânjhi kakè. Èngghi, èngghi, tinggal, Kèyaè. Pokokna sampèyan jamin, Kèyaè, bân jâgâ tèdung, ghu-lagghu è bâbâna bhântalla sampèyan bâdâ pèssè 100.000, Kèyaè. Engko' ghulâ jhâ' bâbâdâ remma, Kèyaè. Iyâ, sènga' lho. Wah, pèssè ongghuwân kadhâ'. Bân jâgâ tèdung, bâbâna bhântal bâdâ pèssè 100.000, bâbâna bhântal bân jâgâ tèdung, bâdâ pèssè 100.000. Ollè samènggu, bâbâna bhântal tadâ' kosong. Bi' kosong kana'. Dântè' polè, molaè saor dhâggu' polè. Pola dhâggu' 200.000 kok, jâ. Jhâlling bâbâna bhântal dhâggu', jân tadâ' pagghun. Cem-macem jin. Jân tadâ', yongghâi. Yongghâi. Jân ajin, kakè ajhi-jhânjhi. Neng samènggu omorra. Cem-macem. Udah, na', tokar polè. Adâ' kala kèyaèna. Èpalè' kèyaèna, atana. Yo, jalan. Loh, Sè pèkkèr, "Ca'na kèyaè engko' bi' pakala satèya, na'." Iyâ laèn, mon bâri' kakè dâteng, ajukan demi nahi mungkar karena Allah Ta'ala, satèya demi pèssè, kala kakè. Kèng polana marjâgi pèssèna polana tadâ', kala. Èpalè' bijina jhâ' la pola, nyèngghâ sampèyan. Kèyaè pèpè'an. Makèn lè pèssè bhâi. Nah, kala. Ngajhi ghâllu, jhâ' papèssè tok. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma samangsana faragha. Lastarè parè nazim. Mimma dhâri bhârâng yata'allaqu. Sè aberhubungan ponapa ma bi maulana kalawan Ghustè kaulâ Pangèran, syara'a maka molaè nazim, fima ing bhârâng yata'allaqu, sè ahubungan bi rusulihi kalawan utusanèpon Allah. Maula. Qala adhâbu, nazim, arsala anbiya dzawi fatanah bisidqi wat tablighi wal amanah. Kita beralih kepada sifat sè wajib kepada para rusul. Ay yajibu wajib ala kulli mukallaf. Ponapa ay ya'taqida i'tikad annallaha ta'ala. Dâ' saongghuna Allah panèka arsala ngutus ilal mukallafin, dâ' para orèng mukallaf-mukallaf. Siapakah mukallaf itu? Mukallaf itu harus apa? Akil plus baligh. Jadilah dia mukallaf. Karena jhâ' rèng anu, mukallaf adalah akil ditambah baligh. Akil ditambah baligh sama dengan mukallaf. Ngèrèm anbiya dâ' para nabi al-mursalin sè èotos kabbhi, ya, menjadi utusan Allah. Mausufin sè èsèfatèn kabbhi bi sifatin arba'ah kalawan sèfat sè empa'. Wajibatin sè wajib, wajib bânnè wajib syar'i, tapè wajib secara akli. Bânnè wajib mon ta' èlakonè nabi dhusa. Apa? Mon èlakonè ollè ghânjhârân, bânnè sanèka wajib nèka harus secara akal. Ndak mungkin para nabi, para rasul tidak mempunyai empat rèya. Fi haqqihim, è dâlem hakka rusul otabâ anbiya alaihimussalatu wassalam. Wa hiya, dhinèng sè empa', sèttong, al-fatanah, bi fathil fa. Nomer dua, was-sidq, sidqu. Nomer tello', at-tabligh wal amanah. Urutanna ta' padâ bhâreng biyasana kita, nè. Wa ma'nal fatanah, dhinèng ma'nana fatanah panèka adz-dzuka'u, panèka pènter, wal hadzqu, bân cerdas. Tuh cerdas, masa bâdâ utusan makèng hamdallah-man. Anè ma'nana. Arè bhâkal ètentang bi' ommaddhâ dhâggi' rèya. Ètentang labân hojjah debat nèka. Utusan, tugasan. Wah. Bihaitsu yakunu. Bihaitsu yakunu. Ini kemarin bakal ètanya'aghi Nabi. Bagian umat-umat sè ta' parcajâ bakal èlabân dhâggi' nèka. Dâremma carana meyakinkan mereka bahwa kamu bisa. Bihaitsu yakunu. Kalawan sakèrana yakunu bâdâ fihim è dâlem anbiya qudratun ponapa kakuasaan ala ilzamil khusum atas netteppaghi moso-moso ghi' sè dhâggi'. Karena bâdâ moso, jhâ' sampè' èsèngghâi. Ayo, dâna' toju', kakè tao apa? Nèka. Ta' parcajâ engko', ta' parcajâ na' apa? Ayo, coba. Nèka. Wa muhajajatihim bân dalil otabâ alabân dalil ka'dissa' khusum. Debat, ayo, debat secara akal kita. Ya. Jangan atokar. Wa ibtali da'awihim bân mabâttal da'wa-da'wana ka'dissa' moso. Kodhu cerdas, kodhu pènter. Kodhu èncèr pèkkèran. Nèka wajib, harus para rasul sapanèka. Karena utusan bânnè ghun nyampayaghi tok dhâggi'. Akan ditentang. Kanjeng Nabi ètentang. Mon ghun nyampayaghi, napa padâ bân orèng nyampayaghi amplop, nyampayaghi sorat la marè. Nga' kurir, guys. Ghun nyampayaghi kèrèman, "Ada paket, Pak." Terraghi, bhuto la marè. Nyaman wong nga'aghi. Nèka menyampaikan risalah, ètentang bi' orèng. Apa sè èghibâ kakè jâ' la pola, cè' lambâ' tadâ' ngajhi. Kan nèka. Kakè jâ berarti aliran baru yang tidak pernah diajarkan oleh para nenek moyang kita. Nèka Nabi Muhammad. Aduh. Repot sè madâpa'. Pon. Wa ma'na sidik, dhinèng ma'nana sidik, mutabaqatu khabarihim panèka nyocoka khabar sè èghibâ anbiya lil waqi' dâ' ka kenyataan. Kodhu jujur. Sabâdâ utusan lècèk. Panèka bukan sifatnya seorang utusan. Karena ghi' zaman Nabi, zaman perang, ya. Zaman kerajaan lambâ'. Nèka bagaimanapun yang namanya utusan itu ta' ollè sèksa, ta' ollè didolimi. Oke. Narèma nèka, ya wis, apa lebâghina dâpa', ya wis, molè. Polana pegghel, polana essèna soratta ghellâ' ancaman, wah, akhèrra sè èsoro sè èpatè'è, ta' mungkin, soro molè. Itu murni. Kodhu bhender. Wa didduhu, dhinèng sabhâligghâ sidik panèka kidzib. Wa hadza, dhinèng panèka mutabaqatu khabarihim. Kabar yang disampaikan kepada umat itu memang sesuai kalawan kenyataan. Nèka nyamana sidik. Huwa ya hadza, panèka ma'na sidik, wa ma ma'nal haq. Apa dhinèng ma'nal haq, fa huwa mutabaqatul waqi'i lil khabar. Sè nga' tabâlik, ghi. Napa bhidhâna nèka? Laèn. Sè ghellâ' mutabaqatu khabarihim lil waqi'. Mangkèn, ma'nana haq. Fa huwa mutabaqatul waqi' lil khabar. Èbâlik. Yang dinamakan bhârâng hak ka'dinto adalah cocokka sebuah kejadian lil khabar dâ' kabhâr sè beredar. Nèka berarti bhârâng hak. Wa didduhu, dhinèng sabhâligghâ hak panèka al-batil, laèn, hak dan batil. Wa ma'na tabligh. Nyuwun berarti sampèyan ngabhârraghi ka orèng, berarti orèng sè nilai kèsa, sidik apa enten? Orèng kaya, "Anu, Kè, bâdâ tabra'an, Kè. È dimma? Èlo maè. Bilâ? Ghellâ'." Cocok enten kabhârrâ sampèyan? Oh, cocok. Berarti kakè sidik. Nah. Kejadian sè lomari cocok bhâreng kabhârrâ kakè? Cocok. Berarti sè lomari bhâreng hak. Nah, sanèka. Kejadian nyata, al-haq. Jadi, sisi napa? Titik pandangnya, sudut pandangnya, mon hak nèka bhârengnga, bhâreng sè anu. Nah, mon sidik, sudut pandang kepada pemberi berita atau pembawa beritana. Bânnè kejadian sè èkassa. Berarti sampèyan sè sidik, sanèka. Sè lomari kèsa, berarti hak, benar-benar ada. Mon sabhâligghâ lècèk, berarti sampèyan. Mau banjiran, arapa? Adâ' sapè lèma' kèdhing kalanyo'. Ternyata tadâ'. Oh, berarti sampèyan sè kidhib. Nah, kemudian kejadian èkalanyo'eng sapè lèma' ka'iyâ yang tidak sesuai kabhâr sampèyan, kèsè èkoca' kabhâr batil, kejadian salah, kejadian tidak sebenarnya. Pamana tabligh, dhinèng ma'nana tabligh, isalu ma panèka madhâpa' bhârâng umiru sè èpakon pas sira ambiya, bi isalihi kalawan madhâpa' ma lil khalqi ka makhluk. Èpadhâpa'. Nèka nyamana tabligh. Wa ma'nal amanah, dhinèng ma'nana amanah, ismatuhum panèka èraksana ka'dhissa' ambiya, zahiran wa batinan, è dhâlem zahir bân batin, min muharram, dhâri bhârâng sè èharamaghi. Jadi, para nabi nèka dilindungi atau diberi proteksi oleh Allah, zahir batin, dari kelakuan haram. Jhâ' kodhu haram, au makruhin, makruh enten. Makruh. Bihaitsu kalawan sakèrana yastahilu mohal. Jadi, adâ' carètana Nabi aroko'. Bihaitsu yastahilu kalawan sakèrana mohal. Wuqu'uhu atomibhâna makruh minhum dhâri ka'dhissa' ambiya. Mon para kèyaè kan, mon èkoca' aroko' makruh ghi' adhâlil. Akhir bisa dhâddhi wajib, akhir wajib. Biasanya ka kèyaè, "Kaulâ nèka mon ta' aroko' ta' ajhâlân pèkkèran, sè moroko' ta' bisa," koca'na. Kan sanèka mon para kèyaè. Arèya nyamana cang bâri' kissa, ma tanawalat adillatuhu, adillatus syar'i atawa adillatul wujub, atawa adillatul nudbi. Muncul dalilla. Mon ya. Biya' roko' kèyaè cèpon makro, cèpon sèra makro. Nèka bid'ah wajib mon cèpon kaulâ. Bi' sanèka, oh, Pak, kapèlengan mon ta' bisa morok. Anèng pasa'an morok, ter. Berarti ngomong kèya berarti. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam. Wa'lam, onènga sampèyan, anna jami'a ma, dâ' sadhâjâna bhârâng qila sè èdhâbuwâghi ma fi haqqir rusul, è dâlem hakka pautusan. Apa? Empa', sidik, amanah, tabligh, fatonah. Yuqalu, panèka èdhâbuwâghi ponapa ma fi haqqil anbiya, è dâlem hakka para nabi. Rasul bi' nabi kan laèn. Mon para rusul wajib mempunyai sifat empat. Nabi juga seperti itu. Akan tetapi, illa tabligh, kecuali tabligh. Ya, para nabi tak usah. Polana nabi nèka tidak harus menyampaikan ajaran yang dia terima dari Allah kepada makhluk. Ta' kodhu mon nabi. Makanya tak usah tabligh. Jadi, yang muballigh itu utusan. Cuman para nabi bânnè muballigh. Wis, la ajhâr dhibi' sanèka. La tarèma dhibi', lakonè dhibi', nèka nabi nèka. Wa didduhu, illa tabligh wa diddahu, bân sabhâligghâ tabligh. Fa innahuma, saongghuna tabligh bân diddahu, khassan, panèka khusus kaduwâna bir rusul kalawan utusan. Id karana an-nabi, dhinèng nabi, laisa panèka tadâ' pasèra nabi, alladzi panèka orèng, laisa sè tadâ' ponapa alladzi birasulin panèka utusan. La yuballighu, ta' madâpa' pasèra nabi, syai'an, dâ' sèttong-sèttong. Nabi, contona Nabi Khidir. Nabi Khidir nèka mèn tanya'aghi, sèra'an ommaddhâ Nabi Khidir? Ya tadâ'. Karena Nabi Khidir tidak wajib menyampaikan risalahnya kepada umat. Kan nabi bânnè rasul. Oke. Nah, Nabi Uzair umpamana. Nabi Uzair. Kissa ommaddhâ sèra'an? Ya tadâ'. Kèng ta' wajib, ta' wajib nyampayaghi. La yablughu. Ya, coma sabâgiyân bâdâ adhâbuwâghi kissa rusul. La yuballighu syai'an, na'am èngghi yajibu wajib, na'am èngghi illa tabligh. Yajibu wajib ponapa ayyukhbira ngabhârraghi pasèra an-nabi, bi annahu saongghuna nabi panèka nabiyyun seorang nabi. Jadi, sampèyan tanya'aghi, apakah nabi itu wajib tabligh? Tidak. Dalam artian, tidak wajib menyampaikan syariat yang dia terima kepada umat. Tapè, dia wajib tabligh, menyampaikan bahwa dia adalah seorang nabi. Kodhu bâlâ ka orèng, "Ghulâ nèka Habib, ya, engko' sanèka." Engko' rè santrè, Kè. Kabâlâ. Engko' rè ustad. Kabâlâ. Rèng. Adu, sèra pènterra sampèyan pènterra. Tamoy dhi ka'dimma, dân kaulâ ustad tukasan anyar. Kabâlâ. Wah, bânnè sombong, bânnè. Liyuhtarama, sopajâ èhormat. Wa yu'azzama, bân èagungaghi, kabâlâ. Pèssèna èngghi ta' toman nèngalè èngghi, kok, jâ. Jâ' rèng ta' sèkot, pahaman. Kodhu kabâlâ. Kaulâ nèka ustad. Dâri nong-ghunong. Sè anyar. Iyâ, kabâlâ. Oh, sampèyan tat saporana, tat sapora. Èngghi ta' napa sè ngajhâk bâli polè. Orèng lega maghâghâ, wah, kèng. Qauluhu anbiya bihadzfil hamzah. Supaya dihormat, karena memang porsinya nabi itu harus dihormat. Dhâddhi, mon ta' èbâlâi, tako' orèng kennèng bâlât sanèka lho. Orèng kennèng bâlât. Wah, para nabi wah èdhân-bâdhânnaghi. Kan nèser orèng kennèng bâlât dhâggi'. Kabâlâ, malè hormat. Seorang kiai, ta' apa. Pasèra panjhennengngan? Dân kaulâ kiai anu dâri kissa. Nyok kiai kèna malè bânnè. Kissa bânnè kèng sombong, kèng ngabâlâ, karena posisi ulama itu memang harus dihormat. Orèng malè ta' dhân-bâdhân. Tako' kennèng bâlât, sabâri' bâlât bânnè kita, Pangèran polana. Kan sanèka. Kaulâ bhunten nyang orèng, mon ten kaulâ ta' abâlâdhi, iyâ la, Kang. Sè bânnè orèng sè abâlâdhi. Pangèran. Apabila hambanya yang memang pantas untuk dihormati ternyata tidak dihormat, ya celaka, kan sanèka. Tapè kan untuk orèng sè tao. Qauluhu anbiya bihadzfil hamzah. Ya, mon sè ta' tao, sapa sè ngoca'? Coma kan kodhu tè-ngatè, ketika, karena sè èkoto orèng kan lalaèn. Ta' bisa, kadhâng mon orèng la, orèng bhângsa ulama, bânnè bâbânnè nèka pagghun èpangghi bi' orèng, ètemmo lakar selek. Qauluhu anbiya bihadzfil hamzah. Apa ghi' adheng lampu, lem-malem biyasa santrè ngaè Lirboyo nèka. È kan aroko'. Ngatela bâdâ orèng aroko', kancana teng-petteng ètanya'aghi, "Kang, ngampong aroko', Kang?" Pagghun dengan. "Abah ngampong aroko'?" Siap. Siap, monggo. Sedeng èkennyot roko', kan tèra' kassa' ècella'. "Ku ta' pas kiyaè kan abur." Polana mon lambâ' kiyaèna biyasa neng èro' è adheng masjid, anu, è adheng pondhuk, sanèka. Aroko' kan teng-petteng, ghun ngatela' mardhâna tok. Cè' sombong apa ghellâ' sapa ta' lem nyaot. Sedeng èkennyot bi' kiyaèna kan tèra' sakonè', wah, adhu, ku ta' kiyaè kan abur. Qauluhu anbiya kan ta' onèng, kenapa? Bihadzfil hamzah kalawan. Tapi tidak sedikit. Mon sebagian kiyaè nga' lambâ' neng dimma ya mena, neng è Tengghina nèka, lambâ' bâdâ santrè Tengghina, anu, acarèta. Kennèng tokol bi' kiyaè lambâ'. Ih, sanèka. Iyâ, polana pottrana kiyaè èsangghu tamoy ngara binè'. Pa' èsuit bi' sèttong santrè. Èsangghu tamoy. Èkabâlâ bi' ennèng kaya ka abana. Wah, adâ' sapondhuk peccot kabbhi. Sè tèdung man-nyaman peccot kabbhi. Jadi sacarèta ka ghulâ nèka teppa' ngèdhing, jâ, pon. Dhuli ngerrem, jâ, pon. Ngerrem, ka bhungkana pao. Bhungkana pao kaya rajâ'ân bâdânna bhâreng bhungkana pao. Iyâ, pas nyaman, bâ' bi' kèyaèna bhungkana pao, pas èpothèk, pas kaya èpeccottaghi. Èpeccottaghi ka tengnga'na kaya. Adhu. Ca'na dhibi' engko' ghu ta' ngerrem bi' kèyaè adâ'. Iyâ, pas nyaman, kèyaè pas nemmo pameccodan kaya. Bismillahirrahmanirrahim, biyasa. Dhâng èpeccot, iyâ, pas nyaman mètong. Ghulâ bân sampèyan mètong sè bâdâ tekkè' tok. Tekkè' nèmor, tekkè' tambârâ'. Dâ' remma karep. Nèka enten sè èpeccot bi' kèyaè, wah, peccot, soghi, peccot, alèm, peccot polè, soghi, empon pas marè. Soghi ongghu. Bismillahirrahmanirrahim. Mon bânnè peccot sakalèyan, soghi, peccot polè. Alèm, peccot polè, soghi. Pas teppa' ka soghi, soghi ongghu orèng. Nèka paparèngnga Allah bâdâ neng ka'iyâ. Sampèyan ta' osa mènta. Dân ghulâ peccottaghi ponapa, ghi. Tengah peccot, peccot, soghi, peccot polè, alèm, peccot polè, soghi, peccot polè, alèm. Pas marè, ghân alèm. Adhu, kasta kèna engko' mènta'a soghi. Pèkkèr-pèkkèr, engko' ghellâ' èpeccot pa' kalè bi' kèyaè. Engko' amolaè dâri soghi ghellâ'. Ella pa' kalè teppa' ka alèm. Ko' mènta peccot polè, ka? Ètoro' dâri alèm bhâi. Alèm, soghi, tello kalè pas marè bi' kèyaè. Teppa' ka alèm polè, adhu, la, ta' judhu soghi. Nah, ghellâ' polana amolaè dâri soghi, teppa' ka soghi. Satengnga molaè dâri alèm, pas peccot ta' korang. Teppa' ka alèm polè. Yâ, orèng mangkèn ta' mènta alèm, mènta soghi. La yablughu syai'an. Pon. Bi hadzfil hamzah. Anbiya. Asalla anbiya malolo. Al-mahmudah sè, al-mamdudah sè èbâca lanjhâng. Qauluhu èkoca' mamdudah polana hamzana duwâ', alif duwâ'. Ketika alif duwâ' apolong, maka sè budiyân dhâddhi hamzah. Oke. Mon bâdâ alif duwâ' apolong, sè budiyân dhâddhi hamzah. Anbiya. Nah, ya. Qauluhu dhinèng dhâbuna. Dhâddhi ka'dinto hamzana karè adâ', karè alif tok, tuh. Karena wazan. Aslina kodhu bâdâ. Qauluhu dzi fatanah. Bi fathil dzal, dzawi, wa kasril wawi, ay ashabi fatanah. Ashab fatanah. Wa huwa dhinèng fatanah otabâ dzawi nèka. Panèka sifatun sifat li anbiya, na'at, èkaandi' lafat anbiya, mansubun sè èpanasab. Dzawi nèka nasab kalawan iya, li'annahu mulhaqun bi jam'il mudzakkar salim. Mansubun èpanasab, alamatu nasbihi dhinèng alamat nasab lafat dzawi, panèka aliyah, nèka la bâdâ. Li'annahu jam'u mudzakkarin salim. Mulhaq napa jama' mudzakkar salim? Wallahu a'lam. Sè penting la padâ bi' iya sanèka. Wa jaizun fi haqqihim min aradi bi ghairi naqsin ka khafifil maradi, wa jaizun bân wennang fi haqqihim, è dâlem hakka para anbiya, min aradin, dâri napa? Sèfat sè anyar dâteng, kabâdâ'ân sè anyar dâteng. Wennang. Para nabi nèka wennang, boleh-boleh saja mengalami kejadian-kejadian sè lakar lumrah èalamin manossa. Dengan catatan bi ghairi naqsin, ghârân tanpa ngorangin. Ka khafifil marad, akadhi sakè' ngan-ringan. Ngan-ringan kissa. Mon sakè' sampè' sara dâlâ bur-nyalabur kissa. Nah, kissa terlalu berrâ' ka nabi ajjhâ'. Nèka ngorangin derajat kanabiyannya dhâggi' è adâ'na makhluk. Masa bâdâ nabi bur-nyalabur. Mon sakè' panas biasa, ndak apa-apa, karena manusia biasa beliau, kan nèka. Yajibu, wajib, ala kulli mukallafin, apa ya'taqida, i'tiqad, annal jaiza, dâ' saongghuna sè wennang, fi haqqir rusuli, dâlem hakka para utusan, para nabi alaihi salatu wassalam, wuqu'ul a'rad, panèka tomibâna bânnya'-bânnya' sifat-sifat otabâ kabâdâ'ân-kabâdâ'ân al-basyariyah sè bhângsa manossa. Sè penting allati la tuaddi, sè ta' nekka'aghi ponapa allati ila naqsin, dâ' korang. Ya, tidak sampai menyebabkan toron derajat fi maratibihim, è dâlem bânnya'-bânnya' pangkat martabat ka'dissa' anbiya al-aliyah sè luhur. Seperti kal marad, seperti ghering otabâ komat, yang rèng-bârâng. Al-khafifi sè mang-dhâmmang, kèng komat. Ta' apa-apa. Wa nahwihi sapadâna marad, sakè' kopèng, pilek, nabi ya ta' apa-apa. Jhâ' ghun pilek. Kal akli akadhi ngakan, ya iyâ sè rèng manossa. Wasyurbi ngènom, wal bai' awal juwal, wasyira' lè-mellè, ta' apa-apa. Was safar ajhâlânan, wal qatli Iyâ, aperrang matè'è èngghi. Yang penting hak matèna. Wal juruhi bân bânnya'-bânnya', wal qatli bân èpatè'è. Padâ ta' napa. Bânnya' nabbhi èpatè'è. Èngghi. Nabbhi Yahya èpatè'è. Wal juruh, bânnya'-bânnya' loka. Para nabbhi loka, yâ ta' napa. Jhâ' manossa. Wa tazawwuj, akabin, nabbhi, ta' napa. Bânnè nabbhi abinè ta' napa rajhi. Nabbhi Daud 99. Wa dukhulul aswaq. Bân maso' pasar, ta' napa. Dhâddhi jhâ' ghun karo, napa polè ghun karo ustad ka pasar, ghun napa. Sè penting ka pasar, bâdâ sè èbelliyâ. Ghânèka la. Ghun ka pasar kan ngalèlèng. Ta' pantes kèya. La ngalèlèng. Wa dukhulil aswaq. Bâdâ napa ètabâr, bânnè kan mellèya. Tabâr bâ-mabâ, karena ta' mellè, malè ta' èberri'. Sanapa nèka? 100.000, 50 ghi, kaya nè. Sè lakar kèng tadâ' pèssè kan biyapè. Kèng lebur, kèng iseng, gitu. Kita lè bâgi ongghu. Èngghi, èngghi, ta' napa. Punten saporana, saporana. Hèr, hèr. Sèng bânnè kan mellè, bânnè andi' pèssè, kèng lakar kèng iseng. Nèser napa orèng wal juwal mèn bâdâ. Wa dukhulil aswaq. Mungkin ta' mellè la jhâ' nabâr sakalè. Kan ajâ kèya kaya. Wa naumi, wa maso' pasar ta' napa. Wa naumi asarèn ta' napa. Nabbhi tèdung, ghu apa sè èbun tèdung? Cèng manossa bânnè malaèkat, Bu. Iyâ, ghu kèng ta' ollè tèdung, kèng mon tèdungan ta' lebur. Lakèn mon tèdung ta' napa. Naum. Naim itu biasa sifat manusia. Lakin tatapèna bi a'yunihim, kalabân marèpatta ka'dissa' ambiya, faqat malolo, duna qulubihim, bânnè atèna. Dhâddhi, wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat. Hati mereka, hati beliau tidak pernah tidur, walaupun mata nèka mengantuk. Ya, Nabi ini. Wa khurujil mani. Para nabi. Mangkana para nabi nèka bâtalla wudu ta' bânnè empa', mennang sabina bâtalla wudu nèka empa'. Di antarana nomor dua adalah èngghi panèka sabâb asarèn. Mon para nabi ta' èangghuy nèka nomor dua. Bâtalla wudu tadâ', karena ta' toman asarèn atèna, pagghun sadar. Walaupun mata meddem. Nah, nèka para nabi. Mon ghulâ bân sampèyan, tabâlik. Atèna tèdung, mata mella'. Mon matana mella', sanggup ta' tèdung. Atèna tadâ', ghi, sapa? Mangkana neng Madhurâ bâdâ istilah la'-mella' ètèk. Mon para nabi enten, "Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat." Ya. Para nabi. Kemudian, "Wa khurujil mani," bân keluar mani, ta' napa. Jhâ' rèng manossa kok. Malah mon ta' keluar mani nèka berarti ta' normal. Ini kan. Lakin tetapi keluar mani mon para nabi sebab bimtila'il awiyah, sebab posang bâddhâ. Wah, kandungan mani nèka posa' ghâllu. Abit ta' èangghuy mungkin. Saya keluar. Nah, nèka mon para nabi. Mon ghulâ bân sampèyan ihtilam, amèmpè sanèka. Tegghâli sèngka ka kocèng. Sebab-sebab sè ta' ghenna. Ro-moro jhâjhâghânna la ètemmo sarong abecca. La, amèmpè apa? Kan pèkkèr ghu ta' amèmpè bi' jhârân. Nèka mon manossa nèka. Sebab ta' ghenna, guys. Lakin tetapi mon para nabi jhâ' sanèka. Ihtilam nèka ta' ollè, ihtilam nèka nyamana kèng èganggu sètan. Para nabi ta' bisa bi' sètan. Dunal ihtilam bânnè kèng amèmpè. Li'annahu saongghuna ihtilam min tala'ubis syaitan, dâri permainan sètan polana. Fala yajuzu, ta' ollè, lis syaitani, ka'dhi' sètan, ayatasallato, ponapa nguasain, alaihim, atas para nabi. Wa dalil, dhinèng dalil, mon tanya'aghi, apa dalil bahwa para utusan nèka wennang mengalami kejadian biyasa lumrana manossa? Dhinèng dalil ala jawazi dzalik, atas wennangnga ka'dissa' arodi al-musyahadatu panèka ètèngalèn. Ya, lakar faktanya seperti itu. Nabi nèka sakè' biyasa, pon. Èngghi asarèn èngghi, wal juwal èngghi, ta' napa. Wa lianna Kanjeng Nabi Muhammad abisnis kok. Nah, lambâ'. Di waktu mungkin sebelum jadi nabi beliau, kita yakat nabi. Lianna man hadarahum, saongghuna orèng hadar sè hadir man hum dâ' para nabi, para sahabat mungkin, atau teman-temannya, nèka lakar syahada nyaksè'è pasèra man al-a'rad, dâ' bânnya'-bânnya' sifat-sifat al-basyariyah, keadaan-keadaan al-basyariyah sè bângsa manossa. Allati waqa'at sè tumèba ponapa allati bihim kalawan ka'dissa' anbiya. Nèka orèng sè nyapo' nèka. Mon sè ta' nyapo', onèng dhâgimma. Wa man dhinèng orèng lam yahdur sè ta' hadir man hum dâ' ka anbiya balagha panèka dâpa' hu dâ' ka man al-khabar ponapa kabhâr al-mutawatir sè bânnya', kobhâr sè bânnya'. Apa' tompo' ala dzalik atas ka'dissa' waqa'at atau al-a'rad al-basyariyah. Kaulâ bân sampèyan ghu nyapo' Nabbhi. Onèng jhâ' Nabbhi nèka asarèn, ghu onèng. Onèng jhâ' Nabbhi nèka maso' pasar, ta' onèng. Kèng kaulâ ngèdhing kabhâr, turun-temurun molaè lambâ' dhâri sahabat Nabbhi lakar la sanèka biyasa. Nabbhi asarèn ko'. Nabbhi èngghi bisa bhâi awal-juwal. Napa? Wa ammal a'rad, adapun dhinèng sifat-sifat al-mustahilah sè muhal, alaihim atas para nabbhi panèka al-baros. Penyakit baros ghi. Napa? Penyakit kolè', penyakit lampang. Penyakit lampang nèka bânnè korèng, mon korèng biyasa. Penyakit lampang nèka dhâghing nèka potè. Wal judam. Judam, penyakit kusta. Jadi, nèka penyakit sè bâji' ka orèng nèka. Nèka ta' mungkin. Para nabbhi ta' mungkin sakè' nga' nèka. Nèka matoron dârâjhâddhâ nabbhi dhâggi'. Wal unnah. Ya, impoten. Adâ' nabbhi impoten. Impoten nèka napa? Wal unnah ta' lalakè'. Adâ' nabbhi ta' lalakè'. Nabbhi harus seorang lelaki yang perkasa. Nèka. Bânnè orèng loyo. Wa sawadil jismi. Wal unnah bân impoten. Wa sawadil jismi. Bân celleng bâdânna. Nabbhi ta'. Wa somam. Celleng orèng negro kassa. Mungkin orèng Madhurâna kan celleng seddhâ'. Wa somam. Orèng-orèng adâ' seddhâ' karè celleng. Lambâ' bâdâ kanca ghulâ ètugas ka Papua. Ètugas ka Papua. Santrè. Bâdâ 3 taon. Orèng nèka renjong rajâ celleng. Ètugas ka Papua. Dâpa' ka kassa, è lem-malem è kassa nèka. Polana palèng konèng. Yâ ka Papua orèng. Yâ kan dhâddhi poja'an è kassa nèka. È co-koco bi' sakancana, "Jhâ' kakè dhâddhi poja'an apa kè, jhâ'?" Pola kèng ta' ngatèla' setro kakè, jhâ'. Bânnya' kè, bânnya' sè daftar ka engko'. Polana napa? Ètugas ka Papua. Sè makè pondhuk dhâddhi palèng celleng nèka palèng konèng, kassa. Wa sawadil jismi. Bân wa somam. Mon nèngalè neng è Mekka orèng napa ghi sè koca' rèng celleng ghi kan sara ghi. Nabi tidak mungkin dari keturunan negro. Karena itu mungkin secara fisik mungkin ka orèng ghi terlalu jhubâ'. Celleng. Wa somam bân tengngel. Masa' bâdâ nabi tengngel? Wal a'ma bân buta, ta' kèra. Walaupun mon bâdâ orèng tèngghâl orèng buta, ya endak, bukan cacat untuk manusia. Tapi yang jelas, mon orèng-orèng sè ta' mampu nèka keddi' dengan kondisi bhâdhân sè sanèka nèka lo-polong bi' orèng abâ' rèsè. Ya. Wal bakami bân buwi, adâ' nabbhi buwi. Walaupun untuk manusia biasa lumrah pon ta' napa. Paparèngnga Pangèran kok. Wasyalal bân apa? Matè anggota bhâdhân. Kètaè. Anggota bhâdhânna matè. Anu, tanangnga ta' bisa aghuli. Salajâ, sokona ta' bisa aghuli. Matè sabellâ, itu nyamana syalal. Otabâ ghâlânon mata nèka mella', tapè ta' ngatèla'. Nah, nèka syalal kèya. Kopèngnga bâdâ, kèng ghupèk salajâ, nèka syalal. Wal a'raj bân pincang, tèpang. Adâ' nabbhi tèpang. Terlalu enak untuk seorang nabi, lho. Wal a'war bân ghâlânon kècèk. Nabbhi ta' kècèk. Untuk manusia biasa, ndak apa-apa. Wal laknah bân, napa ghi? Lisanna berrâ'. Wal laknah. Wal laknah nèka bâdâ, bâbâ. Wal laknah nèka sakalul lisan. Nyapa? Saterro ngoca' kè'-prèka'an. Sanèka. Lelelelele, sanèka. Ta' lempa' dâpa', rè. Abit aku ada remem ngakaya. Para hadirin. Tapè kadhâng gagap itu bawa rejeki. Palawak ghi Aziz Gagap. Gagap tapè kèng èwè ghâbây ghi. Ollè pèssè. Cè' padâ dhâddhi loco. Aziz Gagap. Wal laknah. Berrâ', ngoca' ro berrâ'. Ghi akènyem, akènyem, ta' lem dâpa'. Orèng sè ngèdingngaghi la karè kè'-prèka'an, ta' lem. Bâdâ sè. Untuk manusia biasa, ta' napa, la paparèng dhi' Pangèran. Jhâ' co-koco, ta' ollè. Wasyatri bân, napa, è dâlem bâdân nèka? Wa huwa inqilabun fi, napa? Fil jafni. Nah, berarti, napa? Telapak mata nèka abâlittè'. Wasyatri bân abâlittè'. Ini, anu, mata. Ma' sampèyan mon ko' na'-kana' kènè'. Wah. Na'-kana' kènè' ko' patakot enga' kaya. Iyâ tako' na'-kana' kènè'. Anè kènè' bâlittè'. Tadâ' Nabi enga' kaya. Kalau itu sebuah cacat. Cacat secara fisik, ghi. Mau tidak mau. Wa syarmu bân syarmi, ghi. Napa? Nèng kaya, la bâdâ dhâggi' nèka. Asèbâ èlongnga. Ana, gumbing. Wa sarmi polè, napa polè? Sarmi nèka bogang, napa bogang nèka? Ghighina colpak. Dhâddhi mon aghellâ' pas ajendela lho. Kan ta' lebur. Sebenarnya dhemmang nèka. Dhâ' kan ghighi adâ' nèka pas pecca, anu. Pas karè saparo nèka. Dhâddhi ta' ghellem bisa èghем. Nèka la bâdâ. Nèka jhubâ' robâ polana. Mon aghellâ' pas ta' lebur. Pas jendelana katèla. Rèng bâng-labâng ta' lem atèkep. Wa kulli sifatin bân sabbhân-sabbhân sifat dani'atin sè. Kadhâng bâdâ orèng sè sanèka. Kèng polana kadhâng anu, samaèn kissa. Tabentor kenapa sanèka? Dani'atin sè asor, mustahilatin sè mohal alaihim atas anbiya. Li'annaha karana saongghuna sadhâjâna molaè bâros, judhâm, kabbhi, panèka naqsun, nèka termasuk cacat, kakorangan. Fal laknatu dhinèng lakna nèka la bâdâ. Tsiqalul lisan, berrâ' jhilâna. Jhilâna ka cè' berrâ'na sangoca'. Karena suara nèka dari lisan kèya. Wa syatru bisyin wal mu'jamah titi'in wa ta' bân ta' musanna titik dua, fauqu i attas, huwa ya syatru inqilabun panèka tabhâlik, abhâlittè', ya. Ji inqilabu fi jafnil ain, è dâlem kalopang mata. Kalopang matana, penutup matana kaya tabhâlik. Pas mèra padâ è lowar. Mangkana bi' orèng mangkèn, bi' orèng mangkèn pas jhâ' èbhâlittè' sanèka. Jhâ' rèng jhubâ' entar èsarè. Wa syarmi. Jhubâ' èsarè. Jhâ' rèng nèka dhâddhi cacat untuk ka para nabbhi. Wa syarmu bisyin kalawan syin. Warra'i bân ra al-muhmalah sè ta' ètiti'in. Huwa syaqqul anfi. Panèka asebbhit èlongnga. Padâ èlongnga asebbhit. Iyâ, katèla' bulun. Enta' lèmbur. Kadhâng makè ta' asebbhit, bulunna ngoncol kalowar. Ghunthèng rapa. Mangkana abâ' èlong abâ' pèssè. Satengnga ghellâ' èlong atarèk ka attas. Buluna jhân maju kalowar, kan ta' lèmbur. Ghunthèng rabâdhi nè'matta Pangèran. Wa syarmu. Bisa kalawan sa al-musallasati sè titik tello'. Pas olè teggu' kabbhi. Tako' adi ngabâng. Kodhu ladhinin, iyâ, Pangèran. Kalawan sa al-musallasa titik tello', warra'i bân ra. Wa huwa dhinèng as-sarmi panèka inkisarus saniyah. Panèka potong ghighi è adâ'. Ghighi sè adâ' potong, inkisarus saniyah. Ai muqaddamil asnan, tegessè bunadhâ'ân ghighi. Mon karo ghighi ngèrrem, ghi' ngèrrem. Mon ghighi adâ', ngèrrem adâ' rem. Bân aghellâ' ètotop, bân aghellâ' ètotop, arapa? Panèka. Fa qauluna. Tapè nèka bukan untuk di, apa nyamana, èghâbây co-kocowan, bânnè. Ta' ollè. Fa qauluna la'rat. Dhinèng dhâbuna kita la'rat. Gampang saja, kadhâng orèng bi' Pangèran sè lakar ètakdir andi' cacat sè bâdâ nga' nèka kadhâng lebbi ahli tèmbhâng orèng-orèng sè bârâs kadhâng. Punya keahlian, punya kelebihan tertentu sè ta' èkaandi' bi' orèng-orèng normal kadhâng malah. Fa qauluna la'rat kharaja keluar. Bihali kalawan al-a'rad ponapa sifatuhu, sifata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enga', Nabi itu jangan terlalu disanjung, dah. Sampai Nabi pas padâ andi' sifat enga' Pangèran, lah nèka terlalu nèka nyama. Terlalu èpètèghi ghâllu, terlalu disanjung. Tabaraka wa Ta'ala. Fala tajuzu maka ta' kongang alaihim, ta' kongang ponapa sifatuhu Subhanahu wa Ta'ala alaihim atas para anbiya. Khilafan hale nyolajâni lin Nasara, dâ' ka orèng Nasrani. Orèng Nasrani nèka keterlaluan. Sampè' Nabi Isa èkoca' Pangèran. Lah nèka keterlaluan nyama. Terlalu èpètèghi ghâllu, terlalu èsanjung. Haitsu wasafu, è dâlem sakèrana nyefatin pasèra Nasara, Nasrani, Sayyidina Isa dâ' Nabi Isa, biha kalawan sifatuhu subhanahu tabaraka wa ta'ala. Sehingga Nabi Isa bukan dianggap sekedar nabi, tapi dianggap sebagai Tuhan. Lah, ini keterlaluannya. Talanjuk ca'na rèng Madhurâ. Wa qauluna, dhinèng oca' kaulâ al-basyariyah sè bângsa manossa, akhraja, panèka makalowar ponapa qauluna, sifatil malaikat, dâ' sifat-sifat malaèkat. Fala tajuzu, maka ta' kèngèng ponapa sifatul malaikat alaihim atas ka'dissa' para anbiya. Coma para nabi bânnè andi' sifat nga' malaèkat, malaèkat ma' ta' ngakan ta' ngènom. Wa qauluna, dhinèng oca' kaulâ, allati la tuaddi ila naqsin, ila akhirih. Qauluna mubtada ihtirazun, panèka araksa, anil a'rad, dâri bânnya'-bânnya' sifat-sifat, allati tuaddi, sè nekka'aghi, ila dzalik, dâ' ka'dissa', naqsin, kama qad taqaddam, akadhi ampon kaadâ'. Khilafan lil Yahud, hale khilaf dâ' ka rèng Yahudi. Mon orèng Nasrani ka talanju'. Sangkèng menghormat sampè' Nabi èangghep Tuhan. Nèka rèng Nasara nèka. Mon Yahudi bânnè talanju'. Ènthèng, terlalu ènthèng, ngènthèngngaghi. Yahudi kadhi Yahudi wal jahala bân orèng sè dhu-budhu. Fi wasfihim, è dâlem nyèfatè anbiya. Nyèfatè ka'dissa Yahudi otabâ jahala lahum dâ' anbiya bin naqsi kalawan kakorangan. Conto, ka wasfihim akadhi nyèfatè rèng Yahudi Daud dâ' Nabi Daud bil hasad kalawan hasud. Nabi Daud èkoca' hasud. Bi' sanèka. Karna Nabi Daud neng kissa neng Qur'an la bâdâ, neng seminar bhâreng marè èbahas bahwa Nabi Daud nèka terro ka binèna orèng. Oke, èkaterroè Nabi Daud, èsoro tellak, èkabin engko'. Nabi Daud la andi' 99, èpagenna'a 100 ca'na dhibi'. Bisa. Cuman manusia biasa ditegur oleh Allah. Ngghi kan? Ditegur melalui orèng sè rebbhu'ân sè sèttong andi' embi' 99, ghi' ngala'a embi' orèng sè andi' embi' neng sèttong. Akhèrra mènta hokom ka Nabi Daud. "Nabi Daud, arèya nèka ghulâ mènta hokom ka sampèyan. Anapa? Nèka kita bâdâ kasus atokaran nèka. Anapa nèka, lho? Jhâ' ghulâ embi' neng sèttong èpènta, ka'iyâ la andi' 99. Dâ' remma ca'èpon sampèyan?" "Oh, iyâ kalèro kakè, ko', yâ." Sè ngèkèr-pèkkèr, "Engko' masè dâ' iyâ ghi' kèna', ko'." Akhèrra Nabi Daud kharru sujjada. Artinya, kharra raki'an wa anab. Akhèrra Nabi Daud pas asojud mènta sapora ka Pangèran, èngghi mator sakangkong atas tegoran panjhennengngan ka dân kaulâ. Ditegur melalui hokom. Nèka kita jangan terlalu, napa nyamana, berlarut dalam cerita nèka. Tako' dhâggi' kaulâ bân sampèyan, "Nabi Daud dâ' iyâ'ân kana'." Lah, pas nèka. Hasud. Nah, nèka lho. Nèka berarti èkoca' rèng Yahudi kaulâ bân sampèyan, otabâ al-jahalah, orèng dhu-budhu. Jadi, Nabi jhâ' rasanè cerita itu, ya wis, anggaplah kala' sisi positif, yakni Allah Ta'ala menegur Nabi dengan melalui kejadian itu. Fatahassala, maka dhâddhi hasèl, atau fatuhassalu. Fatuhassalu, maka èhasèllaghi ponapa annan Nasara, mon orèng Nasrani nèka afratu, talanju'. Ai jawazu, ngalèbâdhi kabbhi, talèbât. Ayo. Napa nyamana talanju' balanjur. Talanju' ghâllu nèka. Katerlaluan è dâlem menyanjung. Hatta wasafu, sampè' nyèfatè Nasara Isa dâ' Isa alaihissalam bi sifatil uluhiyah, kalawan sèfat Pangèran. Mon Yahudi. Wa annal Yahud, orèng Yahudi panèka farratu. Enga', bahasana Arab bâdâ afratu, bâdâ farratu. Mon afratu nèka kebablasan. Mon farratu nèka lalai, korang. Farratu ènthèng, ai qassaru ènthèng kabbhi Yahudi, hatta sampè' wasafu nyèfatè kabbhi ar-rusul, dâ' para utusan bin naqais kalawan bânnya'-bânnya' kakorangan. Wa hadzihil ummah, dhinèng panèka ommat kaulâ bân sampèyan nèka enten, ambil tengah-tengah saja. Nah, khairul umur awsatuha. Jangan terlalu, ya juga jangan sampai korang. Ngala' nga-tengnga. Panèka lam tufrit wa lam tufarrit. Afrata yufritu. Lam tufrit. Ngghi. Ommat kaulâ bân sampèyan nèka lam tufrit. Ta' katerlaluan, bhunten. Jhughân wa lam tufarrit. Ta' ènthèng kita. Dhâddhi ngala' dheng-seddheng. Wa kana bân bâdâ, baina dzalika, bân bâdâ, hadzihil ummat, baina dzalik, antarana ifrat bhâreng tafrit, qawaman, panèka dheng-seddheng. Nah, ai i'tidalan dheng-seddheng bhâi kita. Sanjungan itu jangan terlalu, ya juga jangan sampai keterlaluan ta' hormat sakalè. Tsumma a'lam, onènga sampèyan, annahu, songghuna kalakowan, lam yakun, tadâ' nabiyyun ponapa nabi minal anbiya, dâri para nabi, unsa, panèka binè', tadâ' nabi binè'. Kalè dâ' remma. Karena binè' dianggap korang. Oke. Wala raqiqan, bân tadâ' budak. Tadâ' nabi nèka budak. Wa ammal qaulu, anapun dhinèng dhâbu, bi nubuwwati sittati nafarin, kalabân kanabina enam orang, minal inas, dhâri orèng binè'-binè', fahuwa dhinèng qaul marjuhun, panèka marjuh. Marjuh nèka tabhâligghâ rajih, alias èpakala hojjhâ. Wa tilka sitta, dhinèng ka'dissa' ennem sèra'an, enam perempuan yang dianggap nabi. Walaupun nèka kaul sè marjuh. Sapa'an? Siti Maryam, Asiyah, Siti Hawa, Ummi Musa, èbhuna Nabi Musa. Siapa namanya? Wa ismuha Yuhanit. Bidzal, kalawan dzal al-mu'jamah sè ètètè'èn. Kemudian wa Hajar, lèma', wa Sarah. Hajar rajina Nabi Ismail, rajina Nabi Ibrahim, Sarah jhughân rajina Nabi Ibrahim. Hajar èbhuna Nabi Ismail, Sarah èbhuna Nabi Ishak. Wa amma Luqman, anapun dhinèng Luqmanul Hakim, sampè' nyamana èghâbây nyamana sorat Al-Qur'an. Itu bukan nabi. Falaisa, maka tadâ' pasèra Luqmanul Hakim nabiyyan, panèka seorang nabi. Li'annahu, karana saongghuna Luqman, kana bâdâ Luqman lambâ', abdan panèka budak kèsa. Kemudian summa utiqa, pas èmardhika'aghi. Maka ca'na ghellâ' disepakati bahwa nabi bukan seorang budak. Bal bhâi kana bâdâ pasèra Luqman, tilmizul anbiya, panèka morèdda para nabi. Kèng karo Luqman Hakim nèka lho, keistimewaanna aghuru ka para nabi, cè' bânnya'. Jhâ' mongghu sampèyan ghuruna bânnya'. Li'annahu, karana saongghuna kalakowan warada tekka. Ponapa annahu saongghuna Luqman, kana bâdâ Luqman tutalmidhu, panèka amorèd. Dhâddhi morèd pasèra Luqman li alfi nabiyyin, dâ' ka 1000 nabi. Oh, jâ. Dâ' aghuru dâmma'an. Pas 1000. Mangkana enga' kakè jâ ghun karo palèng neng ulul albab bârâmpa ghuruna karo. Pas neng SD-na lambâ' bârâmpa. Pas dhâggi' neng anu dosenna bârâmpa. Pas kiyaèna bârâmpa. Mungkin toman ngajhi lewat online, bârâmpa. Ta' kèra sampè' mon 100. Nèka jâ pas 1000, lambâ'. Jâ' nemmo dimma rè kan bisa aghuru ka 1000 nabi. Patot Luqmanul Hakim akhèrra bâdâ orèng sè ngoca' nabi jâ. Nah, kama qala Aud al-Umrawi, "Wa lam yakun fil anbiya unsa wala abdun wa majnunun wa syakhsun khubila. Luqmanu dzul qarnaini kana atqiya." Bânnè nabi. "Wa lam yakuna fil an'ami anbiya." Wa lam yakun, bân tadâ' fil anbiya, è dâlem para nabi, unsa ponapa binè'. Tadâ' binè'. Wala bân tadâ' abdun budak, tadâ'. Wa majnun ghilâ, bâdâ nabi ghilâ, tadâ'. Aghellâ' tadâ' marghâna. Wa syakhsun. Wa syakhsun bân tadâ' orèng khubila sè budhu, bhughâng, tadâ'. La nabi dhi'dheng. Luqmanu Dzulqarnain. Èro-soro, èngghi, èngghi, sètteng mangkat sakejjhâ' abâli polè. Napa ghellâ' koca'na lè dârem. Anèng mangkat, anèng ta' paham. Luqmanu Dzulqarnain. Dhinèng Luqman. Luqman Hakim. Luqmanu Dzulqarnain. Dhinèng Luqman Hakim Dzulqarnain bân Iskandar Dzulqarnain, duwâ' nè. Orèng kan orèng terkenal, nè. Maso' Qur'an. Luqman maso' Qur'an. Dzulqarnain maso' Qur'an. Korang hebat dâ' remma. Kana panèka bâdâ kaduwâna atqiya panèka orèng takwa-takwa. Itu cuma orang takwa saja. Walam yakuna bân tadâ' keduanya fil anam è dâlem manossa nèka anbiya panèka nabi. Bânnè nabi, la. Coba, sehebat Luqman Hakim dan sehebat Iskandar Dzulkarnain, bânnè nabi. Jadi, nabi tidak bisa dicari. Sampèyan makè dâlâ adung sè dâ' remma, terro dhâddhiyâ nabi ta' bisa. Paparèng. Qauluhu khubila bil bina lil majhul, khubila. Ai fasada, rosak, adwuhu, ponapa anggotana. Otabâ, au dzahaba, otabâ èlang, aqluhu, ponapa akalla. Nèka khubilanya. Khubila bisa èmaknaè orèng dumeng otabâ orèng cacat. Adâ. Qauluhu fil anam, ai indal ulama, mongghu ulama nèka. Anam nèka maksudnya manossa ulama. Tambihun. Ta' bâdâ tèmbhâ. Padâ bân ghellâ'. Parang ghellâ'. Bhender ongghu. Kemma para' kèna è attas tèmbhâ nèka tèmbhâ. Tambihun. Qauluhu dhinèng dhâbuna nangghung karè sakonè'. Qauluhu. Mon ghulâ bânnè baca tèmbhâ, tambah. Qauluhu. Wa jaizun, dhinèng lafaz jaizun, ghun abahas nahwu nèka. Dhinèng jaizun è attas ghellâ' kisah panèka mubtada. Wa qauluhu lafaz fi haqqihim panèka muta'alliqun bi mahdzufin. Napa? Sifatun dhâddhi sifat mukhassisatun sè ngusussaghi lahu dâ' ka jaizun. Maka jaizun nèka nakira. Mon nakira dhâddhi mubtada ta' ollè, kecuali bâdâ musawwighat. Bâdâ sifat, bâdâ mukhassis, ghi. Ka qaul Ibn Malik, è dâlem kètab Khulasah Alfiyah, "Wa rajulun minal kirami indana." Ghi. Alfiyah. Rajulun dhinèng rèng lakè'. Apakah rajulun sebagai isim nakirah bisa dhâddhi mubtada? Ca'èpon ta' ollè, ollè. Karena apa? Ada mukhassisnya. Apa? Minal kirami. Nah, nèka. Pol, jhâ' sè tadâ' minal kirami ta' bisa. Nah. Indana. Dhinèng rèng lakè' dhâri orèng-orèng jâ-moljâ, indana panèka è seddhi' kaulâ. Nèka ca'èpon sejarah, Imam Ibnu Malik nèka andi' morèd nyamana Imam Nawawi. Alèman bi' ghuruna rè. Alèman bi' Ibnu Malik. Maka seorang guru sangat bangga ketika santrèna lebih alèm gitu. Ya, ghi kadhâng bâdâ, kèng ta' sa'-kassa'. Qauluhu min aradi. Min aradi, mon engko' pènterran bi' kèyaè kana'. Kèng ta' makatara. Jhâ' sanèka. Min aradi. Coma seorang guru kadhâng di sekali matakabbur, ya kan. Kakè jhâ' lebbi kowat ngajhi, koras tang èlmo rè, Cong, baru abinè, Cong, sanèka. Jangan. Min aradi, lambâ' sampè' bâdâ santrè dhâri Kalimantan, nèka lakar la pènter orèng. Pènter, cerdas, bân lakar bhâjjheng. Sampè' Ibnu Aqil èafallaghi. Bânnè Alfiyah, mon Alfiyah la biyasa. Ibnu Aqil èafallaghi. Èkanthongè ka bârâ' ka tèmor, sakoras. Èafallaghi. Asalla amit, anu, terro ngalèya pondhuk, ngalèya dâmma? Ghi bâdâ sè ètojjhu itu. Arapa bi' ghi ngalèya pondhuk? Anu, terro ngajhi sè tènggiyân. Pas èpatabâr bi' sapa lambâ' bâdâ ka' towan. Kakè ngajhi apa bi' kangko'? Nyarè kètab sè palèng malarat mayu è lajâna sènè. Sènè. Akhèrra buru. Ya, akhèrra ya ngafallaghi Ibnu Aqil. Kakè nyarè kètab palèng malarat, kakè sè terro ngajhi mayu, engko' samoro, Ka'. Mèna apa tantang sakalè. Indana èngghi ca' Madhurâna mungkin kèyaèna korang alèm, deh, nyarè sè alèm. Apa tantang sakalè. Indana qauluhu dhinèng dhâbuna Nadhim min aradi, panèka, min khobaruhu, panèka dhâddhi khobar mubtada. Bima'na ba'din, ama'na ba'din. Dhâddhi, nèka ghâbây pangalaman bahwa min nèka bânnè huruf. Min nèka isim. Bi' nemmo. Ya, bân mangkèn nèka. Min huruf jar bâlâmbâ ghulâ sè ngapallaghi. Bâ ta' huruf jar, min, ila, an, ala, fi, rubba. Min bisa huruf jar, tapè min bisa berlaku isim. Isim bima'na ba'di. Nah. Sehingga min bisa dhâddhi khobar. Wa huwa dhinèng ka'dhissa', bima'na ba'din aqrabu panèka lebbi semma' ila madzhabi Zamakhsyari, dâ' madzhab Imam Zamakhsyari, al-ja'ili sè adhâddhiyâghi min dâ' ka min at-tab'idiyah. Nah, min tab'idiyah. Sè bângsa ma'na juz, isman dâ' ka isim bima'na ba'di. Dhâddhi mon min aradi dâ' remma carana, jhâ' sanèka, min harfu jarrin, kalèro. Aradin majrurun bi min, sala. Sanèka carana. Min mudhafun, aradin mudhaf ilaih. Min mudhafun. Nèka. Marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun muqaddaratun. Nèka. Kan hoti khobar nèka. Min khobarun wa huwa marfu'un alamatu raf'ihi dhammatun muqaddaratun. Nèka kan mabni. Min. Min mudhafun, aradin mudhaf ilaih. Ghânèka. Lha bânnè jar majrur laèn. Wa hadza dhinèng panèka, min tab'idiyah nèka otabâ bi ma'na ba'du, ahsanu panèka lebbi bhâghus fil ma'na è dhâlem ma'na. Wa yahtamilu bân patot ponapa an takuna bâdâ ponapa min panèka lil ibtida. Dhâddhi mubtada. Dhâddhi min aradi dhinèng. Nah, sanèka. Min aradi nè dhinèng, bânnè panèka. Mislu qauli ta'ala è Qur'an, "Yuhallawna fiha min asawira min dzahabi wa lu'lu'a." Yuhallawna fiha, èhiasin kabbhi fiha è dhâlem jannah min asawira. Nah, dhimèn nèka dhinèng ghi pon. Yuhallawna fiha. Wa yajuzu bân ollè ponapa yakuna bâdâ ponapa qaulu dhâbuna nazim lafat fi haqqihim, jar majrur, muta'alliqan panèka ta'alluq bi jaizun kalabân lafat jaizun. Fa in adzin maka nalèkana ka'dissa muta'alliq bi jaizun, yakunu bâdâ ponapa qauluhu dhâbuna nazim lafat jaizun panèka mubtada'un nakiratun min ghairi i'timadin dhâri tanpa ngala' fi koko ngala' kakowadhân ala nafyin atas nafi wa istifhamin bân istifham. Wala, jârèya, anu, sè apal, wala yajuzul ibtida bin nakirah. Hah? Ma lam yufid ka inda Zaidin namirah. Terus? Hah? Wala yakunul ibtida bin nakirah ma lam yufid, ma lam tufid ka inda Zaidin namirah. Terus? Hah? Nah, terus, ya? Bâdâ apa? Otabâ ngangghuy nafi ta' napa? Nèka enten nèka. Istifham. Wa min ghairi takhsisin, dhâri tanpa takhsis, èkhususaghi bi wasfin kalabân sifat. Wa huwa dhinèng ka'dissa nakira min ghairi i'timadin, qalilun panèka sakonè' jiddan kalawan ongghuwân. Jadi, secara nahwu, nakirah itu tidak boleh jadi mubtada. Nakirah yang murni tidak boleh. Nakirah yang min ghairi i'timadin, yang juga min ghairi takhsisin. Khilafan halaè khilaf lil Akhfasy dâ' Imam Akhfasy wal Kufiyin bân ulama Kufah. Fa innahum saongghuna Akhfasy bân ulama Kufah hakamu panèka ngokomè kabbhi bi jawazi dzalik kalawan ollèna ka'dissa nakirah min ghairi i'timadin, ta' napa nakirah dhâddhi mubtada. Nah, iyâ. Tapè mon Imam Ibnu Malik, Imam Sibawaih, ta' ollè, nakirah jâ ta' ollè dhâddhi mubtada, kecuali nakirah yang tidak murni, yang sudah mukhasshas otabâ mu'tamad ka nafi otabâ istifham. Min ghairi qubhin, dhâri tanpa jhubâ' alias ta' cacat, makè mubtada murni dhâddhi ma'rifah, nah, dhâddhi mubtada ta' napa nakirah. Wa ammal Basriyun, apa dhinèng ulama Basra, famana'u, maka nyegghâ, alarang kabbhi ulama Basra, hu dâ' ka'dissa mubtada nakirah sè min ghairi i'timadin. Ismatuhum, wallahu a'lam.